Hello viewers, I hope everyone is doing good and fine. Apni khan sob karne ekta bishi aro important video ekta ani na ase. Apni khan etu video tu skip na kurna last tak sai sabi koina janai di ase Naga manu khan sob ke. Aji kali video ekta viral hua ase. Ekta manu para extortion la case ase etu. Gun dikhai na poisa khan luti bole try kori ase. Etu video record hoi jaise camera te. CCTV footage te record hoi na ase. Apni khan ke dikhai dibo. Apni khan last tak sai sabi, etu piche te moi aro apni khan ke further moi etu video la opor te kotha kuribole ase. Apni khan toh last tak sai thakibi koina request kuri ase. Eta toh ekta lobo, no option. Tate na, sob IMEI number mention kuri de. Aske. So viewers, apni khan saise etu video te kena kurna ekta manu ahi kena luti bole try kori ase, CCTV footage te clear dikhai kena ase with a gun. To ena case khan aro alag alag case khan bi Dimapur te hua ase, illegal activities khan hua ase, aro plus ajikali tahan camera sob jaga te lagai na ase. To chor manu khan hoile bi alag crime khan kora khan bi najane ne record hoi jai. To social media la zamana ase, ekbar para dhuri lobo, ekdom easily para dhuri bola ase etu social media te. To moi youth khan ke koa ase, moi la viewers khan kun kun youth khan ase, aro kun kun jawan manu khan ase, etu khan ke koa ase moi, eneka illegal crime na kuribi, mehnat kurina nije la kam kuribi, mehnat kurina kamabi, aro unemployment thakile bi moikhan mehnat kuribi, ki ki ekta rasta toh ulai na kam kurina khabi. Eneka manu ke luti kena kha toh bishi bia ase aro bishi dangor pap ekta ase. Moikhan la Dimapur te sala hisab te toh crime komti hobo lage, hoile bi eneka crime khan, chutu mutu crime khan bi bishi hua ase. To police khan ke bi request kuri ase, etu crime la opor te olop bhal para sai dibole. And then plus robbery la case bi bishi hua ase de, moi saise. Manu khan kunba moi ke, moi la viewers khan bi koa ase, robbery la case la opor te bi kotha kuribi. To moi parile aro police khan lote moi, Nagaland police khan lote ekta interview, short interview lobole ase. Soon apni khan ke janai dibo. Moi la channel te apni khan active thakibi. To apni khan active thakile moi interview loina tahan lote, police personality khan lote interview lobo aro kene case khan, ki ki case khan jai ase, etu la opor te kotha kuribo. To apni khan sob manu etu video ke share kuribi, etu video bishi important video ase, share kuribi aro subscribe bi kuribi koina janai di ase, future update pabo karne. Bell icon tu dababi, moi koi di ase, request kuri ase, bell icon tu kunba manu khan nadabai, aro plus notification tu napai, miss kuri de tahan information khan, aro last te alag channel pora information pai jai. To etu karne moi request kuri ase, hoi kun kun channel hoile bi information tu apni khan sabi, hoile moi la channel la video sabo mon thakile bell icon tu dabai dibi koina request kuri ase. Aro eneka further news karne, update karne, reaction video karne moi la channel te active thakibi, etu janai dibo. Thank you so much.